Walɛ mɛ kɛ ni rin dial mɔyɛ ŋa kɛ tham, mɔyɛ ŋa kɛ tham. Ɛn walɛ mɛ cäŋ kä 29 kä pay 5. Cäŋ kä 29 kä pay 5. Ɛn walɛ mɛ. I believe so. Yeah. Cäŋ kä 29 kä pay 5 ɛn walɛ. Cäŋ kä 29 kä pay 5. Cäŋ kä 29 kä pay 5. News ti kɔn in ben raar, ɛ bä bä raar kɛ gua̱th da̱ŋ 2 kɛ gua̱th da̱ŋ 3. Mɛ wi̱i̱ jɔw duɔ̱ɔ̱r liŋ lo̱ te gat tɛ ŋa̱r kɛ telephone de jɔw mi bi rɔ pal piny bi liŋ nä mi latdä. Cu bi liŋ nä noise in tekɛ ŋa. Pal nɔ rɔ piny kɛ news ti kɔn in bä lɛr. Cɛ rɛ kɛ mi cɛ lar yɛ wä ŋän duaŋ puɔ̱nydɛ exactly. Dɔŋ thaŋkun wa waŋ dɔn nɛnɛ kɛ mani waŋ dɛ yɛ tiɛth kuɛ yɛ mɛ dhar yɛ wä bä la wä kɛ doctor. Luaŋ puɔ̱nydɛ bä. But ba bä lar yɛ news. Ko yɛn i̱ kɔn i̱ cia ben bɛ nyɔk kɛ rɔn walɛ, go̱rɛ wä bia pal. Inɛ kɔl a pal yɛ luak wä, go̱rɛ pal mɛ gɔaa. Mɛ gua̱n jiɛnä kuɛn a attack gua̱th ti nyin ŋuan. Gua̱n jiɛnä kuɛn a attack gua̱th ti nyin ŋuan. Yɛn mani kɔl a pal yɛn ɔ la yɛn dɔŋ man. Amäni yɛn man ti kɔn in ci raan yiëëdɛ kam Kuoth amäni wun ti kɔn in ci raan kɛ kui̱ yieen ko tɛ time la go̱o̱r kɛ yɛ bä. Kɛ bia pal kɛ naath. Nyimandan ni Nyandɔw, ala bɛ Nyandɔw, ala Mary Nyandɔw, puɔ̱nydɛ luaŋ jɛ. Mi wɛɛ niɛn kärɛ bä raar, luaŋ ni puɔ̱nydɛ Nyandɔw, ala Mary Nyandɔw luaŋ puɔ̱nydɛ. Puɔ̱nydɛ cɛ moc kɛ luaŋ mi tɔt, luaŋ mi tɔt cɛ ɣöö nɛnɛ juey mi di̱i̱t ɛ luaŋ mi tɔt kɛ ɣöö ɛn juey mi te puɔ̱ny ran kɛ gua̱a̱m mi bäär mi ci te puɔ̱ny ran lɔ̱ŋ bi ran kulɛ ɣöö puɔ̱ny ŋuut tɛkɛ juey. But mi tɛkɛ luaŋ, luaŋ puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn attack gua̱n jiɛn mi la ŋäc kɔn mi la muc kɔn attack ni wän. Ɛ jɛn attack gua̱n jiɛn mi ŋäc kɔn mi la muc kɔn attack ni wän mɛ ci nyin kɔn wä. Bɛ kɔn gua̱n jiɛn la wä attack ni buɔm buɔm cɛ la attack ni gua̱th ti ciɛw ciɛw cäŋ ni puɔ̱nydu mi yɛ but bɛ attack gua̱n jiɛn. Bɛ attack nyin ku bɛ attack gua̱th ti buɔm buɔm ti ŋäcɛ ɛn nɛ ɛ nen kɛ ji̱ bɛ yɛ attack nyin kɛ bɛ attack ciöönä bɛ yi duany. Ɛn jɛn attack gua̱n jiɛn, gua̱n jiɛn cɛ ji̱ la attack. Gua̱th ni puɔl puɔl kɔn ŋäc yɛ bi wee mɛ läri latdu. Gua̱n jiɛn la kui̱ attack ti buɔm buɔm. Nyandɔw lap nyɛ dɛn nyam buɔm buɔm. Nyɛ nuɔrä mɛ gɔaa cɛ attack cɛ muc kɛ juey. Puɔ̱nydɛ luaŋ jɛ cɛ juey puɔ̱nydɛ luaŋ jɛ. Bia pal kɛ kui̱dɛ Nyandɔw kɛ luaŋ puɔ̱nydɛ. Go̱rɛ wo nɔnɔ bia mar pal yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Yɛn ni kɔn ti yɛn kɛ ti ŋäth ti yɛn kɛ yiëë. Ɛn wo Nyandɔw wä puɔ̱nydɛ pua̱r cɛ puɔ̱nydɛ luaŋ tɛ ni da̱rä wä tɛ ti pa̱ny cɛ puɔ̱nydɛ cɛ luaŋ. Ɛ jɛn ɛ cia nɛn ni jɛ cɛ jɔjɔ. Kä ti nyin ŋuan bi la luaŋ kɛ puɔ̱ny nath. Tɛkɛ ti nyin ŋuan ti la liɛŋ kɛ piny kɛ ŋu kɛ ŋu cäŋ nɛŋ dɛŋ. Liɛŋ ni ti nyin ŋuan piny ti kɔn in diɛ ji̱ jakä ɣöö da ji̱ puɔ̱nydɛ la luaŋ lakin kɛ ɣöö wut kä kɔn wunä la cɛ la ŋa̱l a tiam. Lakin man dapä tiam cɛ sometime mi ci ŋua mi kɛ kɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p inan wee kɛ. So bia banɛ pal kɛ kui̱ nyim kɛ kui̱ nyadan kɛ nyimandan ni Nyandɔw. Ɛ wun nɛ bi Kuoth bɛ puɔ̱nydɛ bɛ jak bi puɔ̱nydɛ bɛ pa̱a̱r. Gua̱a̱ bäär ɛmɛ cɛ kɔn cɛ lät kä puɔ̱nydɛ luaŋ ɛ jɛn te dɔ̱ŋ jɛn karɛ nɛn jɛ thiaŋ. Kä karɛ nɛn walɛ mɛ kä karɛ nɛn thiaŋ ɛ jɛ cɛ puɔ̱nydɛ cɛ luaŋ. Cɛ wo Nyandɔw wä tɛkɛ mɛ ciɛ jɛ kɛ ca luɔ̱ŋ kɛ ko̱o̱k kɛ ŋu ko̱o̱k dɔ̱ŋ. Cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɛ ben wä la dee yɛ bi jiɔ luaŋ ɛ puɔ̱nydɛ. Ko tha̱a̱ŋ na ca la luɔ̱ŋ ɛ lat dee kɛn luaŋ ɛ puɔ̱nydɛ bɛ lɛ bi lat ci puɔ̱nydɛ pa̱a̱r bat. Ɛn cɛ yɔr ɛ ruac jɛ cɛ jiɔ luaŋ ɛ puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ni jɔwdɛ luaŋ ɛ puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ. Ko cɛ ruac kɛ jɛ. Min bia ŋa̱c yɛn nuɔrä go̱rä pal kɛ kui̱ Nyandɔw. Kɛ kui̱ Mary Nyandɔw go̱rä pal kɛ jɛ. Luaŋ ni puɔ̱nydɛ thilɛ mɛ ciɛ jɛ luaŋ ni puɔ̱nydɛ. Kɛ kɛn nyin ji̱ jiɛn ti la lat kɛ kɛn na mɔyɛ ŋa kɛ tham. Kɛ kɛn nyin ji̱ jiɛn kɔ la go̱r bä ba muɔ̱ny ni nuɔrä. Ba lɛt nuɔrä down. Ko mɛ ka luɔ̱ŋ kɛ ko ba iwɔn wan jiɛn ba iwɔn kɛ ŋu ba iwɔn kɛ kap kɛ cie muɔrä. Cie mi cia nɛn ca dhol jiɛn mi nan min tekä London ca cie manä ca kä wä käp ɛ kumɛ kiɛn duay kɛ kɛ kä nak kɛ kɛ wunɛ nɛ. Ɛŋu ruac ka dunɔ. The same thing lar kɛ kä nuɔrä. Ni wä mi ca ŋa̱c kɛn garä nuɔ̱t kɔn garä kɔn nuɔ̱t kɔn wä ruac ji̱ lɔ̱ŋ kä ŋa̱c kɛ gua̱a̱n te. Ciɛ muɔrä thi̱n kä guɛy kɛ jɛ wä kɛn ɛ ti week. Ba i̱ duee kɛ bi kulɛ wiee ayo kɛ ram mɛ wi̱i̱ la kɔc yɔn jɛ bɛ kulɛ wiee. So it's the same thing tanɛ kɛ ram kɛl bɛ mi tɛ kɔn kɛl kɛ social media mëë dan kä tɛ kɔn kɛl tɛ pa̱ny bɛ ŋut ɛ tɛ thi̱n lakin tɛ ca gua̱n käp kɛn ɛ man ca gua̱n duee kɛn ɛ man bä. So kä Juba te diath la tuɔɔkɛ. So lakin Nyandɔw luaŋ ni puɔ̱nydɛ ka̱cä kɔ kä ka̱c ciɛ manɛ duee kä thilɛ mi ci tuɔɔkä jɛ. Ɛ gaat kɛ mal kɛ bat luaŋ ni puɔ̱nydɛ Nyandɔw. Cɛ puɔ̱nydɛ cɛ muc kɛ luaŋ. Ɛ jɛn in go̱o̱r ba bi lat the most important kä news ti walɛ ti bi bar kɛ ji̱ kɛɛl. Gattuaŋ luaŋ puɔ̱nydɛ bä cɛ ni man ci waŋ ni yieth ca yieth ni ŋuɔ kɛ bɛc ɛ kɛ duɔr ci lɛ bɛ bɛc ni waŋ ni kuɛ mi la riɛk ɔ. Palɛ bä thilɛ riɛk bä nɔnɔ jɛn ta̱a̱ tëkä. Ba kä resist cieŋ ɣän bä nyin kä resist bä rɔ go̱n ni ti car. Bɛy lɛ bi guic kɛ ni ti car cuɔrɛ bi buri Gattuaŋ mi na lɛ guic ni ti car ɛŋu. Tɛkɛ waŋdä ma bɛc lakin go̱o̱rɛ ɣöö bɛ yɛ bä guic kɛ ni ti car run kɛ muɔl mi waŋ ni ti car raan. Raan ŋäcni jɛ wun ni cakɛ kueŋ ni ti car kɛ wun ni. Ɛ tɛkɛ ma babɛ lɛ guic ni jɛ guic tɛm mi ci lɛl guic ni jɛ. Mɛ ci lɛ tuɔɔm mi lɛ alɛ rial jɛ kɛ ko cɛ mɛ yɛ but guɛ talpun mɛ kɛ ca raŋ cɛ ŋɔ la bɛ jɛ lɔŋ waŋdä so. Kä thiɛ bɛ nyin ɛ wän but kɛ cɛ nyandɔ wä yɛ piny thɔŋ mi cɛ ŋaw nyɔ yɛ piny but ba kɛ resist. A jiɛn dee lar yɛn nɔ. Rɛw dɛ min dɛ diɛn ɛ duŋ koor nan te kä koobɛ. Ko duɔl a gɔaa ni wä bin a dee la lär ba wä koor jathin. Kɛn jiɛn ɛ wä kɛ, kɛn ɛ wä kɛ, ɛ wä kɛ Laŋken, ɛ kɛn ni ti kɔn in ca gan wä ti kɔn in ca jur ɛ kumɛ la militia ni ja, militia ni jan ti kɔn. Ko cualɛ kɛ militia ni jan, ca bi cɔl kɛ Nuɔr wi̱i̱ wä kɛ ŋun wä kɛ militia ni jan. Militia ti kɔn ya kɔ jaŋ wi̱i̱ ana gan muɔrɔ kun, cikɛ jiɛn, ɛ kɛn bikɛ jiɛn, bikɛ wä Laŋken. So yɛn ni ti kɔn te Laŋken bia rial kɛ duɔp diaal ɛn wun ɛn ɛ kɛn jäl kɛ rɛy ruɔp. Kɛn cikɛ jäl kɛ duɔp inan in car na la jäl kɛ na la wä kɛ rɛy ruɔp ko kɛ gaat wec. Ko ko̱r a ko̱r ji̱ cieŋ. Ko̱r a ko̱r ji̱ cieŋ. Jal kɛ jɛ kɛn kɛ duɔ̱p tëë ca päl ɛn wal ti kɔn ŋa̱c kɛ duɔ̱p ɛmɛ bɛ wä yath ni kä, bɛ wä yath kä city, bɛ wä yath gua̱a̱ŋ go̱r kɛnɛ. Ko tɛ gua̱th ti ŋa̱c kɛ kɛn. Ɛ ba wä yath gua̱th ti kɔn in ti go̱r kɛ. Ko kɛn kɛ gaat wec. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛ rɛy lɔkä mi nanɛ kɛn ca jäl kɛ cok kiɛn kɛn ni mëë kɛ ŋuɛnɛ. Ɛ manɛ mi cikɛ la wun ti di̱rɛ, manɛ mi cikɛ wä kɛ ja̱a̱ŋɛ. Ca jäl kɛn kɔn kɛɛl, ca la wä jäl kɛn kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tɛdi. So ŋa̱ckɛ duɔ̱ɔ̱p inan in ba jäl rɛy ruɔ̱ɔ̱pɛ kɛn. Yɛn nɛy ti kɔn in tiaak wän mɛ cu la wee ni wä bikɛ ben in, ɛ ben in ja̱a̱ŋ, ci ben in ja̱a̱ŋ, ben in gar ci kɔn tëë kɔn kɛɛl. Ti ŋa̱ckɛ jɛ kɛn in duɔ̱ɔ̱p, ŋa̱ckɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱pɛ kɛn, ŋa̱ckɛ duɔ̱ɔ̱p ti in walɛ kɛn. Ti ca päl, ti la wee kɛn a ŋa̱ckɛ kɛ kɛn. So duɔ̱ɔ̱p ti kɔn in ti ko̱o̱t ŋa̱ckɛ kɛ kɛn, mɛ gua̱th ti ko̱o̱t ti pi̱w ŋa̱ckɛ kɛ kɛn. Mɛ gua̱th ti kɔn tëë pi̱w ŋa̱ckɛ kɛ kɛn. A jɛn wä mi nyiee yɛn a gar muɔɔr. A jɛn ko̱r in bɛc ni jɛ rɛy ko̱r diaal. Mi nyiee ram mi luɔc. Ɛ ca kulɛ mi da̱a̱ tɛ luɔc lɛt. Luɔc lɛt ram mi ra, ciɛ ta̱a̱ tɛ kɛ luaam ma ŋuɛl. Ram mi ruac kɛ ji̱ kä go̱r ɛ camdu, kä ben cam yɔ. La, ya ciɛ la ŋäc la diw jɛ la ŋäc ni wä raan. Ko̱r ruac kɛ ji̱ ciɛ rɛ raan. Kä yɔ bä la lɛt. Mi wä ben thiäk kä ben cam. So nuɔmɛ bɛcɛ. Ɛn luɔc ran ɛmɔ cɛ ran mi gɔaa, luɔc ran jiɛkɛ, la thärɛ na ma, mɛ lɛt mi luɔc ran. The same thing, gar ti kɔn te luɔc naath, ti kɔn a luɔc ja̱a̱ŋ, ti kɔn te kɔn kɛɛl ɛn wal. Yes, ko̱r, bɛ te thin ko̱r, bi tha̱a̱n la bɛc ti kɔn, lakin banɛ jɛ rut ko̱ ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö nyiecnɛ kɔn kɛ luɔc. Mɛ luɔc dan, mɛ ram mi ci rɔ luɔc kɔn, mi kual a cɔl kɛ luɔc, ram mi ŋäc ciaŋdan, kä ŋäc ɛ tëkdan, kä ŋäc ɛ tëk rɛy lɔk, ŋäc ɛ tëk rɛy Pangak, cɛ ja̱ rɛy Bentiu, cɛ ja̱ rɛy Nuɔrɛ kɛɛliw, ŋäc ɛ duɔ̱p kä gat dhɔaar. Ŋäc ɛ duɔ̱p kä gat dhɔaar. Muɔ̱cɛ ŋäc kɛ tham. Ɛ ti nyieny kɛ kɔn ti, kɛn ni ŋa̱c kɛ duɔ̱p kä kɛ gat dhɔaar. Ci nyieny ni kɔ duŋ ɛ puɔ̱ny nɛn ja̱ŋ. Cäŋ canɛ jɛ moc kɛ kui̱ ni cäŋ i̱dan. Lakin kɛ kui̱ kä wun ni nɛ ca cap dal lɛ jiäk kɛn, ca garä ti kɔn ti, ti nhɔk kɛ mi̱eth rɛydan, ca kɛ wä go̱rä kɛn ca kɛ jiɛ. Ko̱ raan, ɛ ta̱a̱ ko̱r nɛn kɔn bä, mi canɛ, ciɛ mɛ cɛ video cɛ play thiaŋ, mi wanɛ ti cɛ kɛ cam jiɛ ja̱a̱n wanɛ kɛ jiɛ bä. Canɛ kɛ bi, banɛ kɛ use against diɛn ja̱a̱ŋ bä. Ɛn jɛn ta̱a̱ dɛn ko̱r. Ni kɛ America mi la wɛɛkɛ bɛ na jɔl ko̱r rɛydun bɛ kulɛ jiɛ yɛ. Ɛn ni dhɔr. No, no, ɛ policy, divide the rules, ɛ policy. Mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cakɛ bɛl bä cam jiɛ duŋ thilɛ kɛn bä. Canɛ kɛ dee ŋa̱c dɔ̱ŋ dee kɔn bɛ nääk kɛn. Tɛ pa̱ny cɛ gɔaa cikɛ jɔɔy ɛŋu dee ko̱r kɛn na wä nhiam. Cikɛ jɔɔy ɛn garä kɔn ti kɔn tɔ cam jiɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä tɔ ni ti kɔn thil lɔc ti kɔn nhɔkɛ ni pa̱nykiɛn nhɔk raan ni ji̱ jɛ. Na Par Kulä. Cikɛ jɔɔy cɛ ri mɛ cɛ jiɔ Par Kul bä ben kɛ, bä ben through, bä ben kä jɛ cɛ wä ca bi ben. Ŋuɔ̱tdɛ. Bä ben kä jɛ personal ŋuɔ̱tdɛ ɛn ba lueek jɛ ni ciaŋ cɛ lueek ni kä ti ŋuan ɛ pa̱ny ji̱n. Wut ɛ ley mi cɔal ɛ politic ca ciɛ la nuŋ ciɛ muɔrɛ cieŋ gak mi wi̱i̱ gak kɛ na cieŋ cɛ bi gɔak ji̱. Jɛ ɛ tëë kɔn te dee pa̱ny gat ɛ kɔn a luɔc kɔn ɛ pa̱ny. A jɛ ni cuc kɔn ci kɔn cuc ja̱ŋ puɔ̱nynɛ. Cuc kɔn gat ɛ kɔn a gat ɛ kɔn ɛ kɔn a diɛn woc. A gɛn ni cuɔ̱c kɛ kɔn. So ci kɔn cuc ja̱ŋ ko̱r cɛ ko̱r ja̱ŋ ɛ ɣöö cuc ni kɔn cuc kɔn ja̱ŋ cuc kɔn gat ɛ kɔn ɛ kɔn ca diɛn luɔc kɔn muɔ̱c ɛŋɛ kɛ tham. So min dee lar yɛ wun ɛnɛ yɛn gat ɛ kɔn tiak kɛ Laŋken. Ɛ ŋa̱c jɛ ni dee bä tɔk kɛ luɔc kɛ ja̱ŋ bat kɛ Nuɔrä. Kɛ ja̱a̱ŋ bä bäkɛ kɛ mission, bäkɛ kɛ mission jäŋä, but kɛ Nuɔrä. Bäkɛ kɛ friend, But bä kɛ kɛ mission jäŋä kɛ gaan manɛ kɔn kɛ our brother, but bä kɛ mission jäŋä. Ala wä ŋi̱thdiɛn ɛ ja̱ŋ puɔ̱nydiɛn kɛ gaarä kɔn ti tëë kɔn kɛɛl. Bä ni kɛn gaarä kɔn ŋa̱c kɛ dhɔr kɛn ni kuala tiam kɛn amäni mëë dak kɛn ɛ kööp mi lar wä kɛn no̱o̱ŋ kɛ gaat ti tɔ gaat kööp ɛ ti ŋa̱c kɛ dhɔr kɛ Laŋken te pay wänɛ gaat Laŋken ti ŋa̱c kɛ Laŋken. Wänɛ gaat Laŋken ti ŋa̱c kɛ Laŋken. So ɛn ɛn ɛ jɛ lar yi jɛ la mi la bec kɛ kɔn kɛ wä go̱r ni banɛ jɛ guic ɛ gɔaa. La guɛy ni rɛydan kä guɛy ni rɔɔdan ŋa̱cnɛ jɛ wä nyieny ni kɔn. Banɛ kɛ jɔl kɛ thuɔɔk nɛy di banɛ ja̱ŋ kulɔ jiɛ kui̱diɛn cɛ rɛ mi ŋäc kɔn ɛ bä. Ɛn wä nɛ cɔɔrɔ kum banɛ jɔl kɛ jiɛ banɛ ja̱ŋ kulɔ jiɛ kui̱dɛ. Ɛn gaa ti̱ti̱ mi kanɛ kɛ jɔl kɛ clean canɛ ja̱ŋ bi jiɛ kä canɛ ko̱r jäŋ canɛ bi luɔ̱ŋ. Mi kanɛ kɛ jɔl kɛ bä kiɛ wanɛ kɛ clean banɛ ko̱r jäŋ mi ko̱r mi thia̱k thia̱k ko̱r jäŋ. Ko̱r jäŋ mi thia̱k thia̱k lɔŋ cärɛ kɛ ko̱r diet la bo̱o̱ diet di ti nyi ŋuan di rɛ bo̱o̱ do̱l kɛ lɛ kɛ pa̱a̱r. Ko̱r jäŋ a ko̱r ma thia̱k thia̱k ciɛ ko̱r ma bi kɔn ɣam ani. Ɛn ti te nhiam dan ti juan kɛ clean. Ɛn ti te nhiam dan ti ca wä no̱o̱ŋ a kɛ na luɔc kɔn ti banɛ kɛ clean first. Ti kam dan päl. Kɛ ti kam dan kɛ ti kam dan päl. Ko kɛn kɛ dangerous than ja̱ŋ. Kɛn kɛ dangerous liŋ kɛ ja̱ŋ a kɛn. So ko kɛn ŋa̱c kɛ dhɔr kɛn. So cɛ nan diɛ lar yɛn ɔnɔ wut ɛn ɛ yɛn. Ji̱ Laŋken, amäni yɛn ji̱ Kööbɛ, amäni gat cuɔrɛ nin. Ko any time däk a päl, ko kɛ gat wec däk a wä päl, ni kɛ jɔk na däk a päl, kɛ nhiam na däk a päl, di mem, kɛn kɛ gat wec. So go̱rɛ guɛy mi gɔaa, yɛn ɛ kɔn in tiak, tekɛ Laŋken, ama yɛn ɛ kɔn tiak jɔw Laŋken. Go̱rɛ guɛy mi gɔaa, amäni yɛn gat lɔk ti kɔn te wänɛ mɛ kä US, ti kɔn in kua, nɛ kɔn kua cap kua kä support, go̱rɛ ciaŋ mi gɔaa. La ruac ni kɛ raan kä ti rɛ ŋam ruac ji̱ jɛ, ko ruac ji̱ jɛ mɛ. Der yɛ jiɛ ba, ɛnɛ raan kumɛ kä cɔrɔ lɛlɛ ŋä lɔa. Der yɛ jiɛ raan kumɛ cɛ lɛlɛ ŋä dhol Pangak. Der yɛ jiɛ raan kumɛ cɛ lɛlɛ ŋä dhol Nasir. Der yɛ jiɛ cɛ lɛlɛ ŋä dhol Jikäny. Der yɛ jiɛ raan kumɛ kä cɛ lɛlɛ dhol Bintiɛw. But raan kumɛ. Ruac jɛ jiɛ lap wä dhol Bintiɛw. But cɛ dhol Bintiɛw lɔcɛ cɛ raan Bintiɛw lɔcɛ raan Warap. Lɔcɛ raan Awil. Lɔcɛ ɛ raan dhɔaar in cɔalɛ ŋul ɛ Tony. Diri jiɛ lɔcɛ ɛ Tony. Lakin puɔ̱nydɛ mänä ŋäcdɛ, mänä ŋäcdɛ cɔal jɛ ni Gatluak, cɔal jɛ Ga̱a̱y ni dho̱o̱ dhɔaar, but lɔcɛ cɛ lɔcan. The same nɔ bä kä kɔ, kä Pangak nɔ bi raan jiɛ jɛ ni ŋän dhol Pangak. Lɔcɛ cɛ raan Pangak. But puɔ̱nydɛ raan Pangak ŋa̱ckɛ jɛ wala ni jɛ den tɔn dupä nɛnɛ. But lɔcɛ cɛ raan Pangak ɛn dee tɔaŋ mɔ. Ɛ dee tɔaŋ mɔ ci rɔɔdɛ jiɛ mɔ go̱o̱n ɣöö bi Nuɔɔrä a bɛ kɛ nä. Daa muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ yɛ derɛ ma lumat ku diaal naŋ la bi wä nä gat dhɔaar mɔ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ yɛ. Kä bɛ rɔ kual a wäärä walɛ bɛ wä la lɛt. Jɛn jiɛ kɛ luɔc lɛt ɛnɔ. So jɛn ba bɛ lar yɛ ɛn wä nɛnɛ, gat kɔn luɔc lɛt. Ɛ kɛn kɔn in ca rɔ lɛ jiɛ, ti tha̱a̱r kɛ kɔn ɛ kɛn. The same thing kä tuŋ ɛmɛ dan ni di tha̱a̱r kɛ na kɛn, kɛ gat ti luɔc lɛt ti kɔn ti ca rɔ lɛ kɔn ɛ ma bo̱o̱r ti ci wä rɛ bo̱o̱dä ti kua tɛ̈t la jiɔ wiaa nɛ kɛ lial ɛmɛ kɛ lial ɛmɛ. The same kɛn di kɔn ɛ muɔc kɛ na kɛ riɛk bä kä Pangak kɛ the same kɛn ɛ muɔc na riɛk kä yio̱o̱t ti jal kɛ na kä kɛ yio̱o̱t bi na wä peth rɛ lɔkä kɛ nɛ kɛn garɛ ti kɔn ti garɛ yio̱o̱t. The same thing nɔ kɛ Bintiɛw ni di kɔn la wa na wä muɔc. Am kɛn kɛ gaat ti kɔn in ci lɔcdiɛn ca tiam ɛ yio̱w kä lɔcdiɛn ca tiam ɛ ciaŋ wä imuɔ̱ɔ̱n. Nɛ yɛ tɔ tekɛ rɛydan ciɛ ɣöö thil kɛ kɛ. Bɛn ɛ ŋän ba bɛ lar yɛ lär kä ɣöö ko̱r, ja thi̱n ɛ ko̱r, cɛ kɔn lɛ a jɔw kä tɔt cɛ lɛm kärɛ kɔn juuc ba cɛ kɔn lɛ a jɔw. But cɛ wee kɔn juuc canɛ guic ri jɛ wun nɛnɛ duɔn nɛnɛ. Mɛ ca mɛ tɔt mɛ tem mɛ tɔt mɛ ci duc ba nyɔk rialikä. Ca rialikä cɛ thuɔɔ. Mɛ bia nyɔk kɛ liɛŋ run kɛnɛ muɔlɛ kɛ bia liɛŋ muɔl diɛn bia liɛŋ muɔlɛ mi tɔt diɛn bia dɛ diɛ liɛŋ. So ni pan, cɛ tem mɛ ci riɛl thin but ca rialikä kɛ ni di kɔn te piny koŋ in ta̱a̱ raar. Ji̱n ti raar dɔ̱ŋ liɛŋ nɛnɛ kɛ. But mi la gɔaa wun ɛnɛ duɔɔr ma ti raar ci liɛŋ ci guɛydan cɛ bi ciɛ guɛy nɛ piny canɛ bi la jiɔn ni kɛ yɛ lialɛ mɛ kɛ lialɛ mɛ no. Banɛ kɛ jiɔn mi rɔ dee lɛl nɛ mi rɔ dee lɛl nɛ ni. Lakin canɛ kɛ bi pressure yɛn, ŋu karɛ lɛl nɛ mɛ, mi cia ku lɛl nɛ ji̱n la di jɛ kɛ gua̱a̱ nan in ti thin. Mɛ kua lar ɛ wurɛ dan, kɛ cia nuɔrɛ mi wal. Gar mɛ a kulɛ käp ɛ nyaŋ. A kulɛ käp ɛ nyaŋ kualɛ yɔc ɛ nyaŋ rɛy pi̱i̱n a käp in te dee mɔ ji̱n kualɛ yɔc ɛ nyaŋ rɛy pi̱i̱n yɔc kɛ jɛ nyaŋ rɛy pi̱i̱n. Ji̱n mi cɛ tey nɛ ji̱n kac kac jɛ nyaŋ ji̱n yɔc lel nyaŋ cɛ nyaŋ wä yil ni rɛy pi̱i̱n cɛ wä ri̱i̱ raar a pät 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 cɛ kään cɛ ri̱i̱ raar. A jiök gar kiɛ a ma nyin dualɛ du ma. Ɛn ji̱n nan nyaŋ nan kui̱rɛ ji̱ nan mi kunɛ guiy mi kui̱rɛ ji̱. Mi kunɛ nɛn nyaŋ kui̱rɛ ji̱ ni nan. Mi kuɛ kueer kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm mi kuɛ kueer kɛ ji̱ nyaŋ nan. Ma duŋ ɛn ma gar kualɛ ma nyaŋ nan dee taar jɛ dee taar ma cɛ ɣöö ci ti buɔ̱m. Ma dee taar ni nan ma dee yieth ma dee taar dee yieth ma nyaŋ nan dee yuany raar nyaŋ nan. Ma ŋän ŋuɔ dee kä kärɛ wä kä kärɛ wä ŋuɔth yi kä kärɛ wä rɛ yieth kärɛ gar wä luɔ kuɛ ruac raar. Go̱rɛ nyaŋ na wä dee käp dee juɔth raar. A jiɔ gat ɛ ma gat maar ma. Ci lat ɣöö kɛ nyaŋ i̱ cam. Kɛ ci lat ɣöö kɛ nyaŋ i̱ kac. Bi rɔ pär wen nɛ nyaŋ bi wä yɛ raar ci lat tɛn pa̱ny kɛ ɣöö ci tɛn gueth nan kac kɛ ŋä thi̱n. Duŋ ti thi̱n nan ca dɛ nɛn tuɔm bo̱o̱r ku. Min an ni kuɛl te tuɔm bo̱o̱r kɛ jɔk ɛnɛ kɛ thuŋ nuɔrɛ min di̱i̱t. Ca dɛ nɛn tuɔm bo̱o̱r ɛ bä raar kɛ jɔk wun ɛn inan. Ci lɛm ni ɣöö lɛl ɛŋɛn. Ɛn ka nyaŋ cɛ bä la yi̱th inɛ ca jiɔk a dee nɛn tuɔm bo̱o̱r ko duŋ thilɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n mä kuɛlɛ ji̱n dee nɛn tuɔm bo̱o̱r kɛ jɔk wunɛ tuɔm bo̱o̱r kulɛ bä raar kɛ jɔk wunɛ. Ji̱n cu na kuäär kɛ mɛ ca käŋä rɛy mi ɛn a wa yil jɛ mɛ duŋ ca bum ca yɛ dee yil. So kɔn cuɔnɛ gaarä cuɔnɛ kɛ la challenge gua̱a̱ nan tekɛ thi̱n ŋa̱ckɛ luɔtdɛ kɛn ko̱r ɛ ɣöö cɛ wädi kɛn ɣöö bɛ wädi ŋa̱ckɛ jɛ kɛn la muɔ̱cnɛ kɛ support. Mɛ ca support mɛ ca go̱r kɛn. Banɛ kɛ support kɔn la jiɔnɛ ni kɛn ko̱ duŋ tanɛ wäni bä. Ɛ the same style mɔ dee tuɔk kɔn ba ɣöö dee kɔn lɛ a jɔw. Cɛ lo̱n ɣöö mɛ yakɛ lɛ a jɔw gaarä cikɛ dual lɛ ca ko̱r kui̱ kɛn kä ca kɛ dhal a ko̱r nɔw. Ka ko̱r ka kui̱ kɛn kä ka cap ko̱r ka kui̱ kɛn kä kɛn kärɛ kɛ dhal. Lakin nɛ ni jɛn ɣöö ŋuan tekɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ ram in yiëë kɛ randan in yiëë kɛ kɛ nɛn dhɔl kɔn. Dɔ̱ŋ cikɛ lɛ ben kɛ style diɛn mɛ ca lɛ kui̱ cɛ garä. Kɔn style cap ko̱r mi ya nyin ran. Tɛ mi dee nyin jɛ derɛ ji̱ kui̱r. Kä tɛ mi dee nyin ran mi cie bu yɛ ɣöö ram mi pɔl thar biɛ käp ciöönɛ biɛ yor piny. Kɛ dɔ̱ŋ bum terkɛ kä ciw tharɛ. Kɛ ko̱r la tɛ duɔ̱p diaal tɛ gar mi dee jiɛ bum terkɛ tet kä ciw tharɛ. Gar mi la yuɔr kɛ thar na ba bu tɛth taarɛ. Kɛ ram mi dee jiɛ bum ciök kɛ buɔ̱m bum tharɛ kä terkɛ kɛ piɛpnɛ. So biɛ ŋi̱i̱c ram nyieny jɛ kɛ style nyieny yɛn jɛ ram tëëdi. Ram ma ciw thar ma dit ŋal gɔl dee wä tɛth tharɛ. Dee wä tɛth tharɛ thɔŋɔ kɛ ram ma bum cok kɛ mɛ thiak kɛ piny dɛ wänɛ mɛ bu kɛ ciɛk cok kɛ kap piny bu nyieny kɛ jɛ kɛ nhial kɛ ŋi̱i̱c jɛ wä terkɛ kɛ kap piɛpnɛ. Terkɛ kap piɛpnɛ jɛn bum ni cok kɛ. Biɛ ci bi ni nyieny jɛ bia kuɛɛr kɛ wɛ nyi wɛ kuɛɛr bɛ yɔr piny. So bi ti ni style yiec gua̱n tɛ̈ru bi ŋa̱c ni style. A jɛn guala rɛ Sun Tzu, know your enemy. If you know your enemy, you win the war. Know your enemy and know yourself. If you know yourself and you know your enemy, you win the war. So gua̱n tɛ̈r la go̱rɛ bi jɔl ŋäcɛ wänɛ ni ram nyiɛ yɛn yɛn jɛ ɛŋa kä ram mi tëëdi. La nɛn ŋä ruacɛ kä social media ŋa̱cɛ jɛ ji̱ tɛ̈rɛ wä kɛ ŋa̱nä. Ŋa̱c ni dhɔk kɛ ŋä ŋa̱nä. Cɛ la ji̱ ni cɛŋ ni ti kuɔr ti ya ben ti cɛ yɛn diaal ti kɔn in bia bi go̱rɛ den tɔŋ kɛ ni ti ci ji̱ tɛ̈r ti ji̱ ti kä rin go̱rɛ mi ba ŋu bɛ ŋa̱c ŋu mi la den tɔŋ. Tekɛ thi̱n wänɛ mɔ kɛn a bi de ca rɔ pal piny. A kɛn pɛl lɛ kɛn ca kui̱ kɛn wä kä tɔŋ ti diaal ɔ cɛ ram mi la kui̱ duɔɔr. Ama kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n cɛ ri mi cɛ jiɔ pal nɛ kɛ kui̱ nyimandan nɛ nyadɛɛnä mɔc ɛŋä kɛ tham. Nyadɛɛnä pal nɛ kɛ col a miandɔw meri nyandɔw jɛ puɔ̱nydɛ cɛ luaŋ. Banɛ pal kɛ kui̱dɛ yɛn kɔn la pal yɛn ti ŋot yɛn ti tiakɛ yiëë kuɔl. Bia pal kɛ kui̱dɛ. Ma ji̱ ram ma politician bä bi pal bä ji̱ ram ma jiɛc bä bi pal kɛ kui̱dɛ duaŋ ni puɔ̱nydɛ nyandɔw cɛ wun ni nyandɔw. Ɛ tɛkɛ mi ciɛ jiɛ kɛ tɛkɛ riɛw ma dɔŋ mi ciɛ tiam kɛ dɔŋ riɛw tɛ thi̱n wal tɔ dial ci tɔ ko bä tɔ tɛ rɛy diɛn. So kärɛ thilɛ mi ciɛ tiam juey cɛ puɔ̱nydɛ muc kɛ dual mi tɔ. So mi nhɔk kuoth ɛ dɔŋ bɛ kuäär dual mɛ run kɛnɛ muɔlä. Banɛ nyandɔw banɛ jɛn ɛ raar nyadɛɛnä. Banɛ nɛn bɛ kɔn bɛ brief as every day. Thilɛ mushkila bɛ kɔn bɛ brief as a brief lɛ kɛ kɔn ni ciaŋ. Ɛn cɛ cuk guth wathin banɛ lɛ jiɛ yɔk kɛ thiaŋ ni walɛ bä malumat bä kɛ nyɔk go̱o̱r walɛ. Ram mi go̱o̱r ruac yɔk kɛ thiaŋ ban bä ruac bi dun mɛ kuɛn biɛ bɛ kuɛn nuɔrä. Wur in cɔalɛ gar nya biɛl kan cɛŋ jiɛ go̱o̱r ŋä kuɛ mi cɛŋ kul nɛn pany ni dee bɛ muc kɛ 20 minute kɛ 30 minute derɛ ruac dee dun mi across ba cay nɛn gar nya biɛl cɛŋ bac message thiaŋ kuay lɛ kui̱c mɛ bɛ la yɔk kɛ bɛ la antadi mɛ kä pal nya biɛl kä guan Nasir. La pal gar kuɔth dɛɛŋ. So ɛ jɛ nɔnɔ kuɛ jɛ mɛ ram mɛ bɛ ben mɛ bɛ luɔŋ nɛ. Derɛ gɔaa lɔŋ kä mɛ cɛ ben bi luɔŋ bɛ malish mɔcɛ ŋä kɛ tham. Mɔcɛ ŋä kɛ tham. So ba bɛ lar yɛ wä ko̱rɛ lɔ kä jathin kä garɛ ma jur ti kɔn ca jur jaŋ ma jur jaŋ ka wenä. Ɛ kɛn wä kɛ laŋ ken. But jäl kɛ rɛy ruɔp jäl kɛ kɛ tat tiɛɛr ti cop kɛ bädäk, I think kɛ rɛy cop kɛ bädäk wä kɛ ni ri wä kɔriɛn. Wä kɛ kɛ rɛy ruɔp jäl kɛ ni dɔɔr kɛn cikɛ jäl kɛ rɛy duɔp ni ti kɔn jäl kɛ na. Ɛn tɛrɛ mi wujun ti dɔɔr bä dɔp bikɛ wä duɔp ni kɛ kɛn kɛ ni garɛ kɔn mi wa ŋa̱c kɛn ca kɛ ŋa̱c jäl kɛ dɔɔr bä duɔp ni yɛn da̱a̱r rɔ kɛ duɔp ni kɛ da̱a̱r rɔ kɛ dɔɔr. So bɛ kul te guam ŋäc yɛn ɛ kɛ kɛn ɛ bek ɛ kui̱ ŋa̱t yɛn ɛ. So cuɔrɛ wujun ci te dɔɔr ba lɔŋ ba kɛ dɔŋ dee tat ti nyɔk ɛ cieny ɛ kɛn dee kɛ ben dee kɛ pɛn dup dee wujun te dee wujun dee te rɛy ruɔp ɛ garɛ bikɛ ben kɛ rɛy ruɔp kä kɛ tin kɛ dɔŋ bikɛ ben kɛ car. So kɛn ŋa̱c kɛ tɛt ti kɛn gaat wec di gaat kɛ kɔn kɛ gaat manɛ kɔn. Ŋa̱c kɛ luɔt dan kɛn. Mɛ ca ŋa̱c kɛn ca lɛ liŋ cie mɛ ca ŋa̱c kɛn ca liŋ ɣöö kɛn bäkɛ kɛ rɛy ruɔɔbɛ. Bikɛ wä wi̱c carä la lɛk ni tactic kɛn gɛr ni tactic kɛn mɛ wa liŋ ŋa̱c kɛn tɛt pä ca ŋa̱c ɣöö kɛn bäkɛ rɛy ruɔɔb nɛ kɛ ɣöö kɛn lo̱k kɛ tharat bä. Mɛ wa ŋa̱c kɛn ɣöö nɛnɛ ca kɛ ŋa̱c yɛn ɣöö kɛn bäkɛ rɛy ruɔɔb nɛ. Bikɛ jiɛɛn. Bikɛ luc dup bikɛ luc wi̱c carä ba kɔn mam wi̱c carä kɛn ba ŋa̱c wi̱c carä cɛ thin a ci na wä rɛy ruɔɔb. And then ba kɔn nyɔk a mam ɛ wi̱c jan jɛ ci duth rup kä ruaadɛ kä wi̱c jan jɛ ci te wi̱c carä kä ruaadɛ. Wi̱c jan jɛ ci te wi̱c carä kä ruaadɛ kä wi̱c jan jɛ ci te rɛy ruɔɔp kä ruaadɛ. Ɛ guath diaal diɛl nɛ kɛ ɛ guath diaal go̱r nɛ kɛ kä guath diaal guɛy nɛ kɛ. Mɛn kɔn ni kɔn te raar go̱r nɛ malumat banɛ kɛ jiɛŋ a inɛ jɛ thin banɛ jiɛ kɛ kɛ ŋarä. Ɛ ni ŋarä te piny ni ba duɔr.